Anya laki din! Nakamanukan na nagsubli-subli nga imay si Macdo dito'y gripo may arsing. Apay, di ka mabambanog. Ay na, nabambanog akong anana. Nagsakitan to'y bukot kan sikat ko. Ang kasapulan asyak at isumakdo. Tawan mo't sabali ang maibaon ko. Day takot tirigat na, no adday jay balasiw tao ti asawam. Wen nga rod nana. Awan pa'y mang tarimaan ijay aglat-latin agripo mi. Apay, saan pa'y analpas ti kontrata nila kay mo ijay abroad. Pagaw-awid nga ruden nana, ta nagbasit mo ti paw-paw it na akwart nami. Saan pa'y nga umanay kada kami nga agina? Nay, apay nga ay. Pagaw-awid akon, ta dito'y langan nga trabaho. Ay, nasaysaya at pay. Tada kadwam amang padakkel kadagiti mga anak yaw. Wen nga rod nana. Sige, mapana kong taado pa'y ti innawak. Ay, pukawa ka pukaw dito balayo. Arsing nga arsing, awan mo't sumangpat. Napan ka matgayam si Macdo. Ay, nagadayo tinakisakduang. Apay, saan pa yung natarimaan day tagripo yo? Nagngina mo ti pagpatarimaan. 20,000 kanu kunada. Noda ko manila kay mo. Ison ti mang tarimaan, dilibre ko ma. Kanuplamor ti trabaho na iti abroad. Eksakto kumaan niya. Nabaybayagan nga ibagbagak nga agpaw iti pagpatarimaan ko. Ngam aging gaita dandanin malpas ti kontrata na. Saan pa'y amakapaw it? Ay, umanay lang nga igatang mi iti kanan mi jay ipaw-paw it na. Kasano? Kano sa bali mat kami dararamida na iti abroad. Anya? Anya sa bali? Mom, dahito kat nadamag ko kadagiti padak abaklos, dagiti baklitas, di taig-igid. Ha? Anya day taan na damag mo? Kat no adda ka no gayam chicks na ijay. Nilakay ko? Adda babae na ije abroad? Mismo. Amom ka no tila nga day jay babae na? Napo daw, ati dog tibuok na, kan, ubing kanupay. Ha? Pagawid kon at talaga. Isumo lagayam abasit ti ipaw-paw it na akwarta. No may pasa da kanyak di picture na, umayak to adagos. Ipakitak to di picture di babae. Ipakitak ken katap no mamati ka. Awan ngamin cellphone ko kat. Awan mat ngamin maigatang ko. Ay na, masyanak ken kata permiti pa nagririgat mo. Makitkitam. Katanya ngay, inaldaw da ka ang makita di da parlor. Sikati aglaba, sikati agluto, sika aminan, sikati aginaw, sikapit agdalos, ken sikapay ti sumakdo. Ay najak to pa'y makasagaysayan. No, danto kwartam, umay ka lang di da parlor, ha? Taon na tagto day da kuso-kuso abuok mo, ha? Smile! Anya day tararamida man eh. Kat agpicture ta tapno i-post ko iti Facebook ko. Kunakmeten ken ka. Saan nakamabali na picture-picturen? Saan to i-post iti Facebook mo? Ay sus, delikado. Makita ni bakat ko. Danag mun aya. Saan ko a friend ni bakat mo iti Facebook? Uray pa'y Ala umay kakit din. Apay aya madanagan ka. Kat adda ka dito'y adayo a lugar. Apay aya kabutang mo ni misis mo. Kumita kan adito'y camera. Arako penak tapno ado ti ag-like kan ag-comment.
kan ito'y kuko ti sakam. Ay, kasla kakalkali alaya. Nagrugit lang nga rudan tadapan mo. Ay sus, napuno pa iti pitak ti unag ti kukom. Ay, ano sa mapedicure tagbayad akmo. Talo ka so tirumbang nga ibayad mo kanyak tani. Makita mat. Permi nga kalinduosan ako namang pedicure dito sakam. Itaakla ang ngamin manan ang nagpalinis iti kukaw. Ay, mabit lang nana. Tada na-receive ko at text. Ang basaak di ita. Ay! Kunakun kat. Pudno ti atap ko. Nandiyan day takit kita dita cellphone ba? Jay babae ni Joey. Ni Joey. Jay asawa ni Arseng nga day jay Brown. Mismo, nana. Oo. Kita ti send da kanya a picture da dua. Ay, iya sidang mo man tadyak makita. Aday tao. Kita mo nanalaing. So da ito jay chicks ni Joey. When? Dahita na po daw a babae ang nakaarakop ken kuana. Ay, kaasimot ni Arseng. Pudno gayam jay agwarwaras dito'y lugar tayaw. Nga da babae na ijay Brown. Oh, namati kan? Siyak, namati ako na talaga. Awa na pulos pa nagduwaduak nga agbababae ti aramidan na ijay abroad da ya Joey. Matunay makita day ta picture nga ipagpakitam kanya. Kasano makitam, kitagtadtad matantiluam. Di mo la kumaympagpakita kanya, account. Apay ngay, adyak ipakita ka. Katnaskan lang mata makitam. Iso pagawid mo nila kay mo. Talaga pagawid kung tiyawanan ba'y na lalaki? Juan, dito ilangan nga trabaho. Isumat lagayam abasit lang ti pawpawit na kwarta. Tagayam at dagas-gastusan na at chicks na iya Brown. Tidagas na. Ang mga nusaan laday tati chicks na. Kaya't masawan, ado da pa eh? Posible akasta. Ay, pagawidak at talagang day dya lalaki a babae raw. Sige. Agsubli ako ni parlor ko. Tani, adlan ti customer ko agwapo. Ay, inapukisan. Imayak lang dito balay nyo. Tap na ipakitak dahil a picture nila kay mo. Ken jay chicks na. Ay, kunakon kat. Guwapo ti customer ko ita. Ay. Umayak man nagpapukis. Mano ti papukis itan? 150. 150. Nagnginan. Kino 50 lang ide. Idi 19 kopong-kopong pay dahit a presyo. Ay na, nabayag kan samat ngamin na di nagpapukis. Iso adimon amo ti presyo ti pukis ita. 150 kat basit lang matigis sayam dito yung buhok ko Basit lang ako nam. Kat no nagatiddogan na ita buok mo Kasla terorista. Inayon pa dita nagpusko ala barbas mo. Ay sas, terorista ka na talaga. Sige, pukisan na kon. Plus 100. No barbasan ka pa Nagnginan ti singer mo? Nalaka lang na jay. O sige, agtungaw kan tap no malpasan tani. At dapat customer ko matamdama. Ay, nakita ka mo ta naggapo dita balay da kumpari ka Joey. Ay wan, tanapanak na kinistorya kini Arsing. Kita niya nga ti madamag. Ay, pagawidan na nila kay na. Ni kumpari ka Joey? Agawi din? Apay, nalpas na ti kontrata na. Saan pa'y ng pagawidan na ang tagbababae, ijay abroad. Anya, taraking amin kay tapadak. Dayta ati malalaki.
Anya ti kunam bakit? Tulang ka kadila kay, kunak agawid kan ta masakita. Agsakit ka? Gadno kaslasaan ka nga agsakit? Pag kuna ang dandani akon matay. Nagtangsit metlat ti panagsasaw. Kas kala kumiddal di ta cellphone. Ang sakitak kunak, iso anas kan nga agawid kan. Pagawidan naklatan? Kato na, agawid ka itan. Kasano nga ije kontrata? Kaya't mo makita nakpay asibibyak kuno sa anon. Ay bakit? Saan ka mo't nga agsaw iti kasta? Iso nga agawid kan, ta makita nakpay anabyak. Ne, kilaat mo't nga da sakit mon. Apay, saan na mabalin nga aggurigor kalaeng? Wano agoyak kalaeng? Matayak nga ruden, gapo iti sakit ko. Apay nga ibagam agurigur laang. Matayak ko! Iso nga agawid kan! Honey, asino ngayon ti agbayad dito yung apartment tano agawid kan iti Pilipinas? Agsubliak mo't laeng, honey. Apay niya may anas kan pa nga awidam da nga asawam abakbak katan. Matay ka nung arudan. Anya, mapan ka makipamunpon? Ne, saan mo't agsaksakit pa'y laeng. Ay, kunak ano makipamunpon kan? Saan? Mala, di ka madanagan. Sublianan ka. Wan takasano ak ngayon, no saan ka nga agsubli? Asino ti gumatang iti kanak? Kan agbayad iti apartment no panawan na kon. Saan ka abaybayan? Agsubliak. Kat no agsubli kan, saan kan nga agaw awid? Natay tumot tanday jay bakbakitan nga asawam. Apay pila ang agawid ka, kat adahak mo't ditoy. Ubingak, kan na bang bangluak? Ay na, si Mang Putin ti asawak a babaero. Arakupan ka man lakay. Anya ti kunam? Ha? Arakupan ka ko na. Ay, sus. Anda. Unay mo ti payud mo, Narsing. Nagdigos kan samot iti suka. Iso ka di asaan akayat nga arakupan. Taagat suka ti payud ko. Kat nagadugayam tinaramid ko dito'y balay. Agasam nga itasyak amin. Naglaba, nagluto, naglinis. Si Macdo, syak amin, lakay. Apay akasla saan ka naragsak anagawin, Kunak man no kunam masakit ka. Kahit masakitak mo't talaga. Ha? Imbagampay adandanikan matay. Panagrik naklaeng adandani akon matay. Tanagado ti marikrik nak asakit ko. Oh. Nagsakit to'y sikit ko, gapo iti kataratrabaho. Nasakit to'y ulok, gapo iti kapapanunot ko ken ka ijay abroad. Apay ngamin aya anas ken apanunutan nak. Kahit adagayam chicks mo ijay, salbag ka! No, chicks mo't nga ibagbagam dita. Adda impakita da kanyak a picture yu ijay chicks mo. Napu daw ken long hair. Kayim ko lang dayay. Gayem mo, kat kastaunay ti panangarakop na ken ka. Patpatsym tumat ngamin ti ibagbagada kita kaaruba at musa. Manula ang ti pawit mo iti binulan ka ta kami. At least, adda may pawit ko. Kurang tagdagayam sa bali pa'y agas gastusam ijay abroad. Ipapilit mong tumat ti kayat mo. Ay saan kan nga agsubli ijay abroad? Anya? Ne, apaya saan? Dito'y kalaangan Pilipinas. Sana mabalin. Sana nga manugot. Ay nalakay, di ka madanagan. Pagbalinin ka asikat, dito'y lugar tayo. Anya? Sikat? Nalawag, tinangag mo lakay. Pagbalinin ka asikat. Pare Joey, si Mangput ka magaya man. Wan pare, pinagawid nak ni bakit ko.
Kunanan tumot ngamin nga agsakit, kat dandanin matay. Iso ang nag-awid ka. Namati ka mo. Kaya nagpigsa ni bago mo. Amang baray, minalam ko ang makita mapansumak daw. Ada susuon na atimba. Napunno iti danom. Sa bali pa awit na atimba. Napunno pa iti danom. Napigsa ni bakit ko niya. Inton kwan, malabsak nga glablaba di talikod ti balay mo. Sana malagto ti kabalyo ti lalabaan na siya. Dayta ati misis. Kita niya kay taramidam nito lugar tayo paray. Tanagawid ka mo't adi na oras. Kunamot ni misis ko, nga ramidan na kano asikat. Sikat. Dimpay kaya tayo ta. Sikat ko naman. Madandanaga na ngarod pare. Jak amo na niya ti kayat nasa wanday tang imbaga na asikat. Apay kumamadanagan ka. Basta amom nga wandagas nga raramidam. Relax ka lang pare. Joey! Joey! Umay ka man dito! Umayon! Awan danum apulos. Ne. Kat. Apay no awan? Ay kating ka sumakdo ah. Nyalagit din ni bakit ko ya. Kasang sangpet ko lang iti kalman manipo di abroad. Ibabaon na kon. Kahit alangan mo't asyak ti baon mo amapan sumakdaw. Kunakin kang aramiden ka asikat. Kaday tuyin tirugina. Ay, simbang putkan juway. Wala na. Kahit sikan ti sumakdaw. Wala na. Jak pa'y ngamin na tarimaan di gripo mi. Iso ang makisakdo ak pa'y laang dito'y gripo yo ah. Ay, sumakdo ka laang ah. Ang mapay ngay, ta nagbabasit mo't atimba dagita isak daw. Ah. Babasit pa'y dagito'y nana. Nung amin ni Arsing ti sumakdaw, nagdadakkel dagiti timba nga isaksak na. Pasaray asiwan na pa'y ano daduma. Ah. Ne. Nagpigsan ni bakit kuno kasta. Ay, wun, kas lahir kulasan ni bakit mo. Nagpigsa. Ita nakasakdukan. Ingkan aglinis kalpasan na, agluto ka. Ni. Nagadumot ng ti ipaparamid mo kanyak bakit. Nalipatam ka din, di kunakken ka, nga ramiden ka asikat. Anyaya ti kaya tasawon day ta ibagbagam asikat. Kastoy ne, denggam. Sikat aglaba, sikat agluto, sikat aginaw, sikat aglinis, Ne. ken sikat sumakdaw. Ada reklamo? Anya lakit din bakit. Under nagmadlao na yan. Ay, jak kayat ti sumikat. Nagum-o maka nagbababae ijay abroad. Iso nga ita taadakan dito'y Pilipinas. Aguma kamit ngagbalin asikat. Nalawag! Kanya lagi din Arsing, tanagri ka ta sagay-sayan na tibok mo. Ay, itan sa lang nga masagay-say matiman. Una, nung amin makariingak iti bigat, bumangon naklatan. Saan akon ang makapagsagaysay tadyak masangong. Anya di kayat mo. Unatak, wano kulutak ti boyok mo. Kita umat di pagpintasak, tapno saan nga agbirok iti sabali nila kay ko. Ay, wanan niya. Manikuran kan pedikuran ka pa'y. Una, adamot nila kay kun nga agtrabaho di tabalay. Saan akon nga aginaw ken aglaba. Isumat gaya mapinaawid mo nila kay mo. Una, sikat nila kay ko naman. Anya lagi din na misis na di customer ko ita. Nagturan. Bueno papagayam.
Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.